bienvenue dans cette vidéo. Aujourd'hui, on parle de la Harley-Davidson FLHR Road King. On va voir pourquoi. Pour beaucoup, ce modèle incarne le touring classique par excellence. Quels sont ses points forts et ce que tu dois absolument savoir avant d'en acheter une? Ici, il ne s'agit pas seulement d'émotions et de chrome, mais aussi de sujets très concrets. La technique, les faiblesses typiques, les accessoires et la valeur réelle sur le marché. Ce qui caractérise la FLHR, c'est son concept sans carénage avant fixe. Pas de batwing, mais une grande bulle amovible et le bloc optique emblématique au style nacelle. Le tout est présenté par Motories Dide, ta référence pour les pièces détachées neuves et d'occasion, que ce soit pour l'entretien ou un projet de transformation. Bitte sende den deutschen Voice-over-Text für Szene 2, fehlt nach Original, dann übersetze ich ihn ins Französische. La FLHR Road King apparaît en 1994 et fait mouche immédiatement. Elle remet au goût du jour la silhouette classique Police Touring, avec un pare-brise amovible plutôt qu'un carénage fixe, et ce fameux look Hiawatha à l'avant. Au départ, elle est animée par le V-Twin Evolution de 1340 cm, puis la cylindrée grimpe à 1450 cm. À partir de 1989, le Twin Cam 4x8 prend le relais, toujours en 1450 cm, avant l'arrivée en 2007 du Twin Cam 4x16. 1584 cm Kuiper et une boîte 6 rapports de série. Un cap majeur est franchi en 2009. Le châssis Touring revu, avec un cadre plus rigide et une nouvelle configuration de l'arrière, apporte une stabilité nettement supérieure. Malgré toutes ces évolutions, la Road King reste fidèle à son ADN. Beaucoup de chrome, une carrure imposante, une vraie aptitude au voyage, sans le poids d'un carénage. Bitte sende den deutschen Voice-over-Text für Szene 4. Dann übersetze ich ihn ins Französische. Sur le plan technique, la FLHR Road King est une vraie routière classique. Elle se passe volontairement de gadgets superflus, tout en offrant une base résolument moderne. Sur les générations actuelles, on retrouve le Milwaukee 807 de 1746 cm3, un V-Twin refroidi par air et par wheel qui pousse fort dès les tout premiers tours, juste au-dessus du ralenti. La transmission se fait via une boîte Cruise Drive à 6 rapports et la courroie transmet la puissance à la roue arrière avec douceur, fiabilité et peu d'entretien. On reconnaît aussi ses grandes sacoches rigides et son pare-brise amovible fixé par un système de verrouillage rapide. Côté partie cycle, Harley mise à l'avant sur une fourche Showa de 49 mm et à l'arrière sur des amortisseurs réglables. Selon l'année, l'ABS et le Reflex Defensive Rider System avec ABS en virage sont disponibles. Le tout complété par un réservoir de 22,7 litres, taillé pour les longues étapes. Visuellement, la FLHR Road King vit de son allure classique mais imposante. À l'avant, la nacelle de phare chromée façon nacelle, accompagnée de la haute bulle amovible. Et c'est précisément cette combinaison qui la rend immédiatement reconnaissable. Les sacoches rigides sont un autre signe distinctif. Elles ont l'apparence de sacoches en cuir, mais ferment solidement et sur de nombreux millésimes s'ouvrent d'une simple pression grâce au verrouillage One Touch. Côté ergonomie, on est assis bas et détendu, avec un large guidon, de généreux marchepieds et un angle de genou qui ne devient pas pénible, même après des heures. Un détail concret qui se remarque au quotidien, les instruments sont placés à l'ancienne sur la console de réservoir, bien dans le champ de vision et parfaitement lisibles, même en plein soleil. Au final, la Road King paraît étirée, mais son centre de gravité bas la rend moins intelligente à manier que ses dimensions ne le laissent penser. Bitte sende mir den deutschen Voice-over-Text für Szene 8, fehlt nach Original, dann übersetze ich ihn ins Französische. Sur la Road King, on est assis bien droit, avec un large levier au guidon, et sans carénage fixe, le vent fait pleinement partie de l'expérience. Le Milwaukee 807 et ses 1746 cm collent parfaitement à ce style détendu. De la poussée dès les bas régimes, peu besoin de jouer de la boîte, une glisse souveraine. En manœuvre, le poids te rappelle toutefois que tu pilotes un gros tour-air. Dans une place serrée ou sur du gravier, la concentration est de mise. Dès qu'elle roule, la FLHR paraît nettement plus légère. L'avant reste neutre, la fourche Showa avale proprement les irrégularités, et à l'arrière, la précharge se règle rapidement selon l'année pour s'adapter à un passager ou des bagages. Au quotidien, les valises,
capable d'embarquer plus qu'une simple tenue de pluie, et le réservoir de 22,7 litres rendent la Road King vraiment pratique, avec une belle autonomie. À qu'on y accepter la pression du vent sur l'autoroute.